It. Oh, very good talaga yan. Yes, yan. Ano? Ay, wow. Very good. Yan naman sa loob. Marunong na. Finish mo muna sa mouth. No, finish mo muna yung sa kamay mo. Yan na muna, yan. Yan, subo na. Ay, very good naman eh. Ang very good day. Dikit-dikit lang. Sinarubok mo na, gabos.